El chirrido de los frenos me arrancó del abismo en el que me había metido. Con el volante temblando en mis manos como si fuera a romperse. Bájate de la carretera. Cabrón. O te llevo por delante. Gritó una voz ronca desde la cabina de la grúa. Pero no fue la amenaza lo que me paralizó, fueron esos ojos. Negros como la noche gallega. Que me perforaron el alma a través del parabrisas empañado. En ese instante, supe que mi huida desesperada de Lugo acababa de chocar contra algo mucho más peligroso que un simple accidente. Un hombre que, sin saberlo, iba a destrozarme el corazón. Me llamo Miguel Ángel. Y en aquellos días de finales de otoño en Lugo, mi vida era un remolino de secretos que me ahogaban como la niebla del Miño. Tenía 28 años. Un trabajo anodino en una panadería familiar en el casco viejo, donde el aroma a pan recién horneado se mezclaba con el humo de las chimeneas de las casas de piedra. Lugo, con sus murallas romanas que rodean la ciudad como un abrazo protector pero asfixiante. Siempre me había parecido un lugar de cuentos antiguos, las romerías en honor a la Virgen de los Ojos Grandes. Las gaitas resonando en las fiestas del Corpus. El vino tinto de la Ribeira Sacra que calentaba las venas en las noches frías. Pero para mí, era una cárcel. Mi familia. Devota hasta la médula. Con mi padre viudo aferrándose a las misas dominicales como a un salvavidas. Y mis hermanos mayores que ya habían formado sus nidos con esposas e hijos. Me miraban con esa expectativa muda, ¿cuándo te casas tú? ¿Miguelito? ¿Con quién vas a llenar esta casa de risas? Yo no podía decirles la verdad. Nadie en Lugo lo sabía. Ni siquiera mis amigos de la infancia con los que compartía cañas en el bar Obello. Donde las conversaciones giraban en torno al fútbol del Lugo CF o a las chismes del mercado. Mi secreto era un peso que me doblaba la espalda, amaba a los hombres. No era un capricho. No era una fase como decían los curas en sus sermones contra el pecado moderno. Era mi esencia. Enterrada bajo capas de mentiras piadosas y noches solitarias en mi habitación. Mirando el techo agrietado mientras imaginaba un toque que no era el mío. Había intentado lo imposible, citas a ciegas con chicas del pueblo vecino. Ourense. Fingiendo risas en cenas familiares. Pero nada. Solo vacío. Y entonces. Aquella noche. El colapso, una discusión con mi padre sobre mi soltería perpetua, que escaló hasta que le grité que no era asunto suyo. Huí en mi viejo Seat Ibiza. Dirección desconocida. Con el río Miño a mi izquierda y el corazón latiendo como un tambor de romería. La carretera secundaria que salía de Lugo hacia la sierra era traicionera. Con curvas que se ceñían al terreno como serpientes. Iba demasiado rápido. Cegado por las lágrimas y el odio hacia mí mismo. La grúa apareció de la nada. Un mastodonte naranja que remolcaba un tractor averiado. Frenó a centímetros de mi parachoques. Y yo me quedé allí. Paralizado. Con el motor aún rugiendo. Bajé del coche con las piernas temblorosas. El aire frío de noviembre azotándome la cara. Él salió de la cabina como un toro, alto. Fornido. Con una chaqueta de cuero gastada sobre una camiseta que marcaba los músculos de sus brazos. Curtidos por años de trabajo duro. Javier. Se llamaba. Lo supe después. Pero en ese momento solo vi su furia contenida. El ceño fruncido bajo la gorra de los marineros de Lugo. ¿Estás loco o qué? ¿Quieres matarnos a los dos? Espetó. Acercándose con pasos pesados que crujían sobre la grava. Su acento era puro gallego interior. Áspero como la corteza del pan de centeno. Pero había algo en su voz que vibraba. Una calidez oculta bajo la bronca. Intenté disculparme. Balbuceando algo sobre el mal tiempo. Pero él me cortó, mira. Chaval.
En esta tierra no se corre como en las películas americanas. Lugo te enseña paciencia. No velocidad. Sus ojos. Ya os lo dije. Eran lo peor. Profundos. Con pestañas espesas que atrapaban la luz de los faros. Me miró de arriba abajo. No con desprecio, sino con una curiosidad que me erizó la piel. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. No lo estaba. Le conté una versión edulcorada, problemas familiares. Una pelea tonta. Él asintió, fumando un cigarro que sacó de su bolsillo, exhalando el humo hacia el cielo estrellado. Yo soy Javier. Trabajo en la grúa para la cooperativa de la sierra. Si quieres, te sigo hasta el pueblo de al lado. No vaya a ser que te metas en otro lío. Acepté. ¿Por qué? ¿Qué otra opción tenía? Conduje delante. Él detrás. Y en el retrovisor veía su silueta recortada contra las luces. Llegamos a un área de descanso junto al Miño, donde paramos para un café de termo. Hablamos. O mejor dicho, él habló. Y yo escuché embobado. Me contó de su vida, huérfano joven, criado por una tía en un pueblo de la montaña, donde las ovejas y los lobos eran los únicos compañeros. La Galicia profunda. Miguel. Aquí no hay secretos que duren mucho. Pero los que hay, te matan despacio. Aquella noche no dormí. Al día siguiente, volví a Lugo con la excusa de recoger unas cosas de la panadería. Pero en realidad era para verlo. Lo encontré en el taller, reparando un motor con manos manchadas de grasa. Me invitó a una caña en Ovello. Y así empezó. Javier era un huracán disfrazado de calma. 32 años. ¿Soltero por elección, o eso decía? Con un tatuaje de un pulpo en el antebrazo que simbolizaba su amor por el mar Cantábrico. Aunque Lugo estuviera tierra adentro. Reía con carcajadas que llenaban el bar. Pero había sombras en sus ojos cuando hablaba de su pasado, un hermano perdido en un accidente de tractor. Una madre que se fue a Madrid y nunca volvió. La familia es un lazo. Pero a veces aprieta demasiado. Dijo una noche, mientras compartíamos pulpo a feira bajo las luces de la Plaza Mayor. Nuestros encuentros se volvieron rutina. Paseos por las murallas al atardecer, donde el sol teñía de oro las piedras romanas, cenas improvisadas en su piso diminuto en el barrio de Atorre. Con empanadas caseras y vino de la Ribeira Sacra que nos soltaba la lengua. Una noche de lluvia, con el Miño desbordándose como mi pecho. Nos besamos por primera vez. Estábamos en su sofá, viendo una película antigua de Almodóvar, todo sobre mi madre. ¿Irónico? ¿No? Y su mano rozó la mía. El mundo se detuvo. Sus labios eran salados. Urgentes. Como si hubiera estado esperando aquello toda su vida. Miguel. No sé qué me pasa contigo. Murmuró contra mi cuello. Y yo solo pude aferrarme a él. Sintiendo por primera vez que no estaba solo en mi infierno. Pero el paraíso duró poco. Lugo es pequeña. Y los secretos viajan más rápido que el viento del norte. Mi familia empezó a notar mis ausencias. ¿Estás raro? Hijo. ¿Es una mujer? Dinos. Que te ayudemos. Mentí. Como siempre. Pero el peso crecía. Javier. Por su parte. Se cerraba cuando le preguntaba por su vida antes de mí. Cosas del pasado. Amor. No valen la pena. Una noche. Después de hacer el amor en su cama deshecha. Con el olor a jazmín de su colonia impregnando las sábanas.
Le confesé todo, mi miedo al rechazo. La presión de la iglesia parroquial donde mi padre era sacristán. Las noches en que me había cortado las venas en el baño para silenciar el ruido en mi cabeza. Él me abrazó fuerte. Jurando, aquí estoy. Miguel. Nadie nos separará. Hasta que lo hicieron. El primer golpe vino de donde menos lo esperaba, mi hermano mayor. Raúl. Que me pilló saliendo del piso de Javier una madrugada. No dijo nada al principio. Solo me miró con esa cara de piedra que heredó de nuestro abuelo. El que luchó en la guerra civil y nunca perdonó a los rojos. 2 días después. En la panadería. Me acorraló en la trastienda. Entre sacos de harina y el zumbido del horno. Sé lo tuyo. Miguel. ¿Y lo de ese tipo? ¿Crees que papá no se enterará? Esto es una vergüenza para la familia. Luego habla. Y nosotros somos gente de bien. Sus palabras fueron como puñales. Pero lo peor fue el tono, no ira pura. Sino una lástima condescendiente. Como si yo fuera un enfermo que necesitaba cura. Ve al padre López. Confiesa. O si no. Te juro que se lo digo todo. Huí de nuevo. Esta vez a pie. Corriendo por las callejuelas empedradas hasta el puente romano sobre el Miño. Donde me senté en el pretil. Con el agua rugiendo abajo como mis pensamientos. Llamé a Javier. Sollozando al teléfono, no puedo más. ¿Quieren cambiarme? O peor. ¿Echarme? Él llegó en su furgoneta. Me envolvió en su chaqueta y me llevó a su piso. Aquella noche. Entre besos desesperados y promesas susurradas. Planeamos huir. Nos vamos a Madrid. O a Barcelona. Allí nadie nos juzgará por amar. Su voz era un bálsamo. Pero en sus ojos vi un destello de duda. Algo que no encajaba. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Por las mañanas. Javier me llevaba al taller. Donde me enseñaba a manejar herramientas. Riendo cuando me manchaba de aceite la camisa. Eres un desastre. Pero el mío. Bromeaba. Robándome un beso rápido antes de que llegara el jefe. Por las tardes. Explorábamos Lugo como si fuera nuestra, subíamos a la catedral. Donde los vitrales pintaban arcoíris en el suelo. Y nos sentíamos bendecidos en secreto, o íbamos a la festa da arribada. Fingiendo ser solo amigos entre la multitud que bailaba al son de las panderetas. Pero el idilio se resquebrajaba. Mi padre empezó a dejar notas en la panadería: hijo. Vuelve a casa. Dios perdona todo. ¿Y Javier? Javier se ausentaba más. Trabajo extra en la sierra. Decía. Pero olía a perfume barato cuando volvía tarde. Y una vez encontré un pañuelo de mujer en el bolsillo de su chaqueta. La duda me carcomía como un ácido. ¿Era yo solo un capricho? ¿O había algo más? Una noche. Después de una romería en honor a San Froilán. Donde bebimos demasiado orujo y bailamos hasta el amanecer. Le confronté. Estábamos en su cocina. Con el fregadero lleno de platos de callos que habíamos cocinado juntos. Dime la verdad. Javier. ¿Hay alguien más? Él se quedó quieto. El vaso en la mano temblando. Miguel. No es lo que piensas. Pero lo era. Confesó. Entre lágrimas que no le había visto antes, había estado casado. Con una mujer. Rosa. De un pueblo cercano. Se separaron hace años. Pero tenían una hija. Lucía. De 6 años. No te lo dije porque temía que huyeras.
Ella vive con su madre. Pero yo la veo los fines de semana. Es mi sangre. Miguel. No podía ocultártelo para siempre. El mundo se derrumbó. No por la hija, eso lo entendí. El amor paternal es sagrado en Galicia, donde los niños son el futuro de las casas solariegas. Sino por la mentira. ¿Cuánto más me ocultas? Soy tu experimento. ¿Tu escape de la normalidad? Grité. Lancé el vaso contra la pared, donde se hizo añicos como mi confianza. Él intentó abrazarme, pero lo empujé. Vete. No quiero verte. Salí a la calle, bajo la llovizna que calaba hasta los huesos. Y caminé sin rumbo por las murallas, maldiciendo a Dios, a Lugo, a mí mismo. ¿Cómo podía amar a alguien que me había construido un castillo de arena? Pasaron semanas de silencio. Me refugié en la panadería, horneando panés como si cada amasado pudiera expulsar el dolor. Mi familia notó el cambio, pero atribuían a esa fase oscura. Raúl incluso me llevó a misa, donde el padre López sermoneó sobre el perdón y la redención. Palabras que resonaban huecas en mi pecho. Javier intentaba contactarme, mensajes en el móvil. Flores dejadas en la puerta de la panadería, rosas rojas. Como las de las romerías. Pero el orgullo galleguista, ese que nos hace cabezudos como mulas, me mantenía alejado. Hasta que una noche, en Ovello, lo vi. Estaba con un grupo de amigos, riendo. Pero sus ojos me buscaron en la penumbra. Me acerqué. El alcohol dándome valor falso. Tenemos que hablar. Fuimos al Miño. Sentados en un banco junto al río, con el agua lamiendo las piedras como lenguas arrepentidas. Me contó todo, el matrimonio había sido un error juvenil. Presionado por la familia y la iglesia, Rosa era una amiga ahora. Y Lucía. Su luz. Pero no lo ataba a ella. Te amo. Miguel. Desde el primer chirrido de frenos. Eres el algo más que me detuvo a mí. Lágrimas rodaron por su cara curtida. Y por primera vez vi su vulnerabilidad. Esa que escondía bajo la fachada de hombre duro de la sierra. Lo perdoné. O creí hacerlo. Volvimos juntos. Y el sexo aquella noche fue diferente, no urgente, sino sanador. Como una confesión compartida. Pero Lugo no perdona los secretos. El clímax llegó en la víspera de Todos los Santos, cuando las familias se reúnen en los cementerios a honrar a los difuntos con flores y velas. Mi padre, en un arrebato de preocupación, contrató a un detective, sí. En Lugo hay de todo. Hasta chivatos profesionales, para seguirme. Descubrió lo nuestro. La confrontación fue en casa. Esa noche, con el aroma a castañas asadas flotando en el aire. Mi padre, con su rosario en la mano, Me miró como si viera al diablo, hijo de puta. ¿Esto es lo que nos das? vergüenza en la tumba de tu madre. Raúl y mis otros hermanos formaban un muro, murmurando plegarias. Grité, es mi vida. Amo a Javier. Y él me ama. El escándalo estalló, mi padre me echó. Con maldiciones que resonaban en las paredes de granito. Corría Javier. Pero él no estaba. Su piso vacío. Solo una nota, lo siento. Miguel. Lucía. Su madre se la lleva a Valencia. No puedo ir contigo ahora. Perdóname. El segundo golpe. Peor que el primero. ¿Reacción al miedo? O la verdad,
¿Que su mundo heteronormativo pesaba más? Me hundí en un pozo de rabia y depresión. Vagando por Lugo como un fantasma. Ignorando las miradas compasivas en el mercado. Pensé en el puente. En el Miño abajo. Tentador como un abrazo final. La niebla de noviembre en Lugo es espesa. Como un sudario que envuelve los secretos y los ahoga. Pasé días enteros en mi coche. Aparcado junto al río. Mirando cómo las hojas ocres caían al agua. Arrastradas por la corriente hacia un mar que nunca verían. El teléfono sonaba, mi madre. Que había vuelto de su pueblo para mediar. Suplicando, amigos de Obello ofreciendo cañas y consejos no pedidos, incluso el padre López. Con su voz paternal, hijo. El Señor ama a todos sus hijos. Ven a hablar. Pero Javier. Silencio. Su nota quemaba en mi bolsillo, era cobardía. ¿O protección? En mi cabeza. Las voces se multiplicaban, eres un maricón. Miguel. Nadie te querrá así. Vuelve a la normalidad. O muere solo. El punto de quiebre llegó en una romería menor. La de Santa María en el barrio de San Marcos. La plaza bullía de gente, mujeres con mantillas negras bordadas. Hombres con boinas caladas. Niños correteando entre puestos de churros y empanadillas. Yo estaba allí por masoquismo. Bebiendo solo en un rincón. Cuando vi a Rosa. La madre de Lucía. Alta. Con el cabello recogido en un moño severo. Empujando un carrito con la niña dormida. Se acercó. No con hostilidad. Sino con una tristeza que me desarmó. Miguel. ¿Verdad? Javier me habló de ti. Nos sentamos en un banco. Bajo un castaño que dejaba caer sus frutos como lágrimas. Me contó, Javier había roto con ella años atrás. Pero la presión familiar, la suya. La de él, los había atado en un matrimonio de papel. Él te ama. De verdad. Pero el miedo. En esta tierra. Ser diferente es como gritar contra el viento atlántico. Lucía pregunta por él. ¿Y yo? Yo solo quiero que sea feliz. Sus palabras me removieron algo profundo. Un hilo de empatía en medio del caos. ¿Por qué me cuentas esto? Porque Javier está roto. Se ha ido a la sierra. Solo. Remolcando tractores como si pudiera arrastrar su dolor. Vea por él. Antes de que sea tarde. Esa noche. Conduje bajo la lluvia. La misma que nos había unido meses atrás. La carretera a la sierra era un serpenteo de oscuridad. Con lobos aullando en la distancia, o quizás era mi imaginación gallega. Llena de meigas y leyendas. Llegué al cobertizo donde guardaba la grúa. Un lugar olvidado entre pinos y helechos. Allí estaba, Javier. Sentado en el suelo. Con una botella de licor café a medio vaciar. La cara surcada por lágrimas. ¿Por qué? ¿Joder? ¿Por qué huir ahora? Le grité. Cayendo de rodillas ante él. Él levantó la vista. Destrozado, porque tu familia. ¿Mi hija? Todo se derrumba. Miguel. Si nos vamos. ¿Qué le digo a Lucía? ¿Que su padre es un monstruo que abandona por amor? Nos abrazamos allí. En el barro y la lluvia. Sollozando como niños. Me confesó el resto, había recibido una carta de Rosa. Amenazando con mudarse a Valencia si no regularizaban la custodia. Y mi padre. En su ira. Había ido al taller. Insultando a Javier delante de sus compañeros, aléjate de mi hijo. Sodomita. El peso de la homofobia rural. Esa que se disfraza de tradición.
Nos aplastaba. Pero en ese fango, algo renació. Hablamos hasta el alba. Desnudando almas. Decidí lo impensable, enfrentar a mi familia. No con gritos, sino con verdad. Javier, por su parte, juró pelear por Lucía en los tribunales. Con o sin mí. Te elijo a ti. Pero no la dejo atrás. Somos más que un secreto. Volvimos a Lugo juntos. Cogidos de la mano en el coche. Un gesto revolucionario en esa ciudad de murallas. La confrontación final fue en casa. En la sala con el crucifijo de madera tallada colgando sobre la chimenea. Mi padre. Pálido como un difunto. Mi madre llorando en silencio. Raúl con los puños cerrados. Papá. Escúchame. Amo a Javier. No es un pecado. Es mi vida. Si me echas, me pierdes para siempre. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi padre se levantó. Temblando. Y por un instante pensé que me golpearía. En cambio, se acercó y me abrazó. Un abrazo rígido al principio. Luego quebrado por sollozos. Hijo, yo solo quería protegerte. En mi época. ¿Esto? Pero eres mi sangre. No fue un perdón total, Raúl salió dando un portazo. Y las miradas en la iglesia tardarían años en suavizarse. Pero era un comienzo. Humanidad en su forma más cruda, imperfecta. Dolorosa. Pero real. Javier y yo nos mudamos a un piso pequeño en el centro. Cerca de la muralla. Él consiguió la custodia compartida de Lucía, que nos visitaba los fines de semana. Llamándonos papás con esa inocencia que disuelve odios. Lugo cambió para nosotros, ya no era cárcel. Sino hogar. Paseábamos por el Miño con la niña en brazos. Comiendo helados en la plaza del Padre Losada. Riendo de las gaitas en las fiestas. El amor. Ese algo más que nos detuvo. Se convirtió en puente. No en abismo. A veces. En noches de tormenta. Javier me despierta con un beso y susurra, gracias por no rendirte. Y yo. Con el corazón lleno. Respondo, el chirrido de frenos fue lo mejor que me pasó. En Galicia. Donde la lluvia lava las heridas y el mar trae promesas. Aprendimos que el verdadero drama no está en los secretos, sino en el coraje de revelarlos. Y en amar. Contra viento y marea. Han pasado 2 años desde aquel otoño caótico. Y Lugo me parece un sueño renovado. Como si las murallas romanas hubieran absorbido nuestras lágrimas y las hubieran convertido en musgo verde. Fértil. Javier y yo hemos tejido una vida juntos. No sin cicatrices, las visitas de Lucía son un bálsamo. Pero también un recordatorio de las complejidades. Ella, con sus rizos oscuros y ojos curiosos como los de su padre, dibuja pulpos y ríos en nuestros cuadernos. Preguntando inocentemente, ¿por qué los dos papás duermen en la misma cama? Le respondemos con cuentos gallegos. De meigas que bendicen el amor verdadero. Y ella ríe. Ajena al mundo que aún murmura en las esquinas. Mi familia se ha recompuesto a medias. Mi padre. Suavizado por el tiempo y las misas donde ora por todos los perdidos. Viene a cenar los domingos. Trayendo empanadas de su huerto y evitando temas tabú. La vida es como el pan. Hijo, se hornea con lo que hay. Dice. Y aunque no entiende del todo. Su presencia es un perdón mudo. Raúl. Mi hermano terco. Tardó 1 año en hablarme.
Pero un día apareció en la panadería con su hija mayor. Y entre harina y risas. Murmuró, sé feliz. Miguel. Eso es lo que mamá querría. Mi madre. Bendita sea. Hornea con nosotros ahora. Sus manos temblorosas amasando no solo masa, sino puentes. Javier ha cambiado, dejó la grúa por un taller propio. Reparando coches con un aprendiz que sabe nuestro secreto y lo guarda como un tesoro. Sus tatuajes cuentan historias ahora, agregamos uno compartido. Un niño entrelazado con olas. Y en las noches, cuando el viento aúlla desde la sierra, me cuenta sueños de viajes, a Santiago por el camino. O a las playas de las Rías Baixas. Donde el amor no necesita esconderse. Pero nos quedamos en Lugo. Porque aquí empezó. Aquí duele. Aquí sanamos. Hay días oscuros aún. Recibí una carta anónima. De algún beato del pueblo, arrepiéntete o quémate. La quemé en la chimenea. Pero el eco persiste. Un recordatorio de que la homofobia es como la niebla, se disipa. Pero vuelve. En esos momentos, Javier me toma la mano. Y recordamos el Alto Trao, no fue la confrontación familiar, sino la noche en la sierra. Cuando elegimos pelear. Ese fue el clímax. El giro inesperado que nos salvó de la traición mutua. Hoy. Mientras escribo esto, mi confesión. Mi catarsis. Miro por la ventana, la muralla se yergue orgullosa bajo el sol de primavera. Y Javier juega con Lucía en el parque abajo. Sus risas subiendo como humo. El conductor de la grúa me detuvo. Sí. Y algo más, me salvó. En esta España profunda, donde la tradición choca con el deseo como olas contra acantilados. Nuestro amor es un faro. No perfecto. No sin tormentas. Pero humano. Profundamente humano. ¿Y eso? En Lugo o en cualquier rincón del mundo. Es lo que cuenta.